Yerbeḥ Kennedy Kipyego n Lkenya tazzla tagraɣlant neɣ le cross international Cerdiwi Saɛid i d-yeḍran ass n ssebt di Friḥa i lwilaya n Tizi Wezzu. I ṣṣenf n tulawin d Massa Ayel Zwednac n l'Éthiopie i irebḥen tazzla-agi i d-ḥeḍren aṭas n yemdanen akked yimḍebbren. Tazzla tella-d ɣef teɣzi n 10000 lmitrat i imeqqranen ṣṣenf n yergazen, u ɣef teɣzi n 5200 lmitrat i tmeqqranin neɣ les seniors tulawin. Isteqsa-d imḍebber amezwaru n temlilit-agi-ni, le président n la ligue n Tizi Wezzu, ad s-id-nsel. Lḥemdullah, nekni yal aseggas, mi ara nexdem tadwilt yecban tagi, nettxezzar kan ayen ixuṣṣen bac ad t-nqeɛɛed. Ma d ayen iqeɛden, atan iban iqeɛɛed. Ayen yessefraḥen aseggas-agi, d timura-agi tiberraniyin i d-yusan s waṭas, setta tmura tiberraniyin, la Tunisie, Lmaruk, Lyaman, Lbeḥrayn, Lqaṭar, Lbeḥrayn, Lkenya et l'Éthiopie. Ini-yi-d kan, acḥal les athlètes i d-yekkan? Iberraniyen 33, kamel 2069 inaddalen i d-yusan ttekkin ass-agi, yettmettilen 21 lwilayat, 125 trebbaɛ. Ur d-llan ara waguren akkagi imeqqranen, neɣ ça va, iɛedda? Ad twalim, mačči d nekkni, annect-agi d kunwi ara t-id-yinin, d kunwi i yettwalin amek i tɛedda tedwilt-agi. Nekkni, malgré ayen i ɣ-d-yeḍran, akken ma teẓram akk, Mass Bacir Belqasem, vice-président de la Ligue, yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi, u nekkni nejmeɛ, nenna-yas argaz-agi tura isawel-as-id wass-is, nekkni ilaq ad nbedd i netta, netta yetteddu yettweṣṣi, ini-awen ɣur-awet l'athlétisme, ad ken-yehdu Rebbi i Tizi Uzzu, nekkni nexdem afus deg ufus, xas akken nettwaqraḥ, mi ncallah tameɣra-ines nexdem-as. Merci, merci beaucoup. Nesteqsa-d diɣen yiwen iqeddcen i srabes usellek ɣef amek i tɛedda temlilit-agi, ad s-id-nsel. Ça s'est passé à merveille. Et on a enregistré des athlètes qui ont subi des petites blessures, des blessures légères. Dieu merci, on n'a ni évacué. Apparemment, on a évacué juste un athlète pour une petite blessure légère. Donc, on vient de terminer, clôturer la compétition. Ça s'est passé très bien. Ah bah, comme ça, merci. Tazzla-agi d tis 30 i d-yellan dagi di Friḥa. D tazzla i d-iḥḍer umeddakel-nneɣ Lunis Temzi, uf ara d-yuɣal s ttefṣil deg wussan i d-iteddun. Tizi Uzzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.